Ырӑ ир пултӑр, туссем! Тӳрӗ эфирта «Ирхи салам» каларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар, курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ҫапла, туссем, тӗрӗсех ӑнлантӑр. Тӳрӗ эфирта ирхи салам кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле вара Вася Васин. Алена Арсентьева. Ҫапла пурне те эпир ир-ирех савӑк та ырӑ кӑмӑл-туйӑм кӑна сунатпӑр. Ырӑ ир пултӑр пурне те, туссем, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫавӑн пекех радио итлекенсем. Паянхи кун, паянхи хӗвеллӗ кун уйрӑмах савӑнӑҫлӑ тесе палӑртса хӑварас килет. Паянхи кун сӑвӑсемпе анчах калаҫас килет. Кайӑксем чӗвӗлтетеҫҫӗ, сар хӗвел пӑхать, ертӳҫӗсем йӑл кулаҫҫӗ, вӑранма чӗнеҫҫӗ. Алена вара такмаклать. Вӑт ҫапларах вӑранатпӑр паян ирхинерех. Ҫапла эпир паян сӑвӑсем пирки, поэзи пирки калаҫатпӑр сирӗнпе, туссем. Кам-ха вӑл поэт, кам-ха вӑл чӑн-чӑн сӑвӑҫӑ? Сӑвӑсем анчах такмаклакан ҫыравҫӑ мар, сӑвӑҫӑ, чӑн-чӑн поэт. Кам-ха вӑл чӑнах та? Вот эсир тата хӑвӑр сӑвӑсем ҫырма пӗлетӗр-и, пултаратӑр-и? Паллах, пултаратӑр. Туссем, кун пирки эпир пӗрре анчах мар пӗлетпӗр. Чӑнах та, миҫе хут ӗнтӗ ҫак конкурса эпир пӗчӗк конкурса йӗркелетпӗр Тӑван радио эфирӗнче. Яланах эпӗ тӗлӗнетӗп, мӗн чухлӗ пултаруллӑ куракан, итлекен пирӗн тетӗп. Ҫапла паян та эсир хӑвӑр сӑвӑсемпе пире паллаштарма пултаратӑр. Паллах, ВКонтакте сайтра Тӑван радио тӗпелӗнче сирӗнрен эпир пӗчӗк ҫырусем, сӑвӑсем кӗтетпӗр. Паллах ӗнтӗ, сӑвва мӗне халалламалли тема, ятарлӑ тема ҫук. Ҫуркуннене савса ҫырма пултаратӑр. Паянхи куна. Паянхи куна Алена Арсентьевӑна савса ҫырма пултаратӑр. Йӑлтах сирӗнрен килет. Ял пурнӑҫне савса ҫырма пултаратӑр, паллах ӗнтӗ, йӑлтах сирӗнрен килет. Ҫапла паян эсир ирӗклӗ. Ирӗклӗ тема теҫҫӗ чӑн та. Апла пулсассӑн вӗҫӗ-хӗрри ҫук, сире никам та тытса чармасть, ҫырӑр та ҫырӑр. Туссем, мӗнех, ире хаваслӑ пуҫлас тесессӗн мӗн тумалла, Вася? Ирхи салам курмалла. Тата илемлӗ юрӑсем итлемелле. Эфирта илемлӗ юрӑ янрать. Хуранне, анкасӑрха ҫуркунне, пурпӗр милӗк пулас ҫук, мунча кӗрсе савӑнас ҫук. Пурпӗр милӗк пулас ҫук, мунча кӗрсе савӑнас ҫук. Ҫӗре кӗнӗ сар хӗрне, ана парӑр сӑр енне, антатӑр хӗр ӗмӗтне, уйӑрса ик чӗрене. Ӳснӗ ӳсмене сар хӗрне, кӗмесӗрех хӗр пӗвне, пуян тесе ҫӗнӗ кӑта, ан ҫураҫӑр ҫич юта. Пуян тесе ҫӗнӗ кӑта, ан ҫураҫӑр ҫич юта. Кӗрекене сар хӗрне, ана парӑр касӑр енне, ан татӑр хӗр ӗмӗтне, уйӑрса ик чӗрене. Ӳт умӗнчи хурӑнне анкасӑр ҫул варринче виҫӗ мӑшӑр милӗкшӗн, виҫҫӗ мунча кӗресшӗн, виҫӗ мӑшӑр милӗкшӗн, виҫҫӗ мунча кӗресшӗн. Пӗве сар хӗрне, ана парӑр касӑр енне, антатӑр хӗр ӗмӗтне, уйӑрса ик чӗрене. Пӳрт умӗнчи хуранне. Касрӗҫ ячӗҫ кӗркунне, ман юратнӑ сар хӗре, вӑйпах пачӗҫ ют ҫӗре. Ман юратнӑ сар хӗре, вӑйпах пачӗҫ ют ҫӗре. Лӑпкӑ кӳлӗ хӗрринче, шупка уйӑх айӗнче, хӑҫанччен пӗччен ларас, хӑҫанччен ҫӑлтӑр шутлас. Лӑпкӑ кӳлӗ хӗрринче, шупка уйӑх айӗнче, хӑҫанччен пӗччен ларас, хӑҫанччен ҫӑлтӑр шутлас. Ирхи салам! Туссем эпир паян ир-ирех поэзи пирки калаҫатпӑр, аса илтеретпӗр, сӑвӑсем шӑрҫалатпӑр, сӑвӑсем пирки калаҫатпӑр. Вот пурте ман шутпа сӑвӑ ҫыраймаҫҫӗ, Вася. Вот эс пурте пултараҫҫӗ терӗн. Ну, мӗнле ӗнтӗ эпӗ нумайӑшӗ пултараҫҫӗ терӗм. Пирӗн радио телекуравҫӑсем вара, паллах, пурте пултараҫҫӗ тесе те калас килет манӑн. Пурте тенӗ пекех. Тен, чӑн та эс тӗрӗсех калатӑн, пурте эпир ҫырма пултаратпӑр пуль, анчах та паллӑ поэтсем пулса тӑма пурте пултараймаҫҫӗ. Паянхи кун кам-ши вӑл паллӑ поэт? Пӗр алӑ ҫинчи пӳрнесемпе шутласа тухма пулать пулӗ пирӗн чӑваш ҫӗршывӗнче миҫе поэт пулнине. Ку вӑл мӗне пӗлтерет-ха? Пӗлместӗп, мӗне пӗлтерет, анчах та питӗ лайӑх пулӑм мар пуль ку. Апла пулсассӑн, халь ӗнтӗ ытларах эпир укҫа шутлама юрататпӑр пулӗ. Манӑн ӗҫ укҫи мӗн чухлӗ-ха унта тесе сӑвӑ ҫырасси вара пирӗн кулленхи пурнӑҫран манӑҫа тухса пырать. Шел пулин те. Ҫапла. Ҫапах та шанас килет пирӗн телекуравҫӑсем тата радио итлекенсем сӑвӑ вулама, илемлӗ вулама юратаҫҫӗ пулӗ-ха. Паллах, илемлӗ сӑвӑсем, илемлӗ калавсем, хайлавсем вӗсем кирлех, илемлӗ юрӑсем те. Халь ӗнтӗ ытларах сӑвӑ ҫырасси вӑл юрӑ валли сӑвӑ ҫыратпӑр пулӗ. Юрӑ хайлас тесе. Ку та интереслӗ хӑйне евӗрлӗ. Ҫав вӑхӑтрах пире, паллах ӗнтӗ, сӑвӑсем те, калавсем те кирлех. Паллах, мӗн пӗчӗкрен эпир сӑвӑсем вуласа, сӑвӑсем вӗренсе ӳсетпӗр-ҫке. Пурте, паллах, астӑваҫҫӗ пӗрремӗш сӑвӑсене. Эпир вӗсене ача садӗнченех вӗренме пуҫлатпӑр е шкулта. Шкулта вӗреннӗ сӑвӑсем вӗсем нихӑҫан та пуҫран тухса каймаҫҫӗ. Эсӗ пӗр сӑввине те пулин аса илме пултаратнӑ халӗ? Паллах, пултаратӑп. Мӗнле сӑвӑ? Нихӑҫан та тухса каймаҫҫӗ пуҫран. Астӑватӑп, эсӗ килӗнетӗн. Каласа кӑтарт-ха, Юля. Ҫук, паллах, астӑватӑп. Константин Ивановӑн Нарспи поэмине ман шутпа пурте пӗлеҫҫӗ. Хӗвел ансан хӗветӗр, эсир ӑна пӗлетӗр. Мӗнле унта малалла, астумастӑп эпӗ халь. Хӗвне ҫӑкӑр чикрӗ те тухса кайрӗ вӑрмана, хӑрӑк турат пуҫтарма. А, астӑвать. Вот Алена астӑвать, эпӗ вара питех астусах каймастӑп иккен, туссем. Вот курӑр-ха, чӑнах та, шкулта вӗреннӗ сӑвӑсем тет, тухмаҫҫӗ асӑмран тет. Паллах, тухмаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, шкул пӗтерни нумай мар та, ҫавӑнпа сан асран тухмаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Тата, паллах, пурте эпир паллӑ поэтсене пӗлетпӗр. Александр Сергеевич Пушкина пӗлмен ҫын ҫук пулӗ. Сергей Александрович Есенина та пӗлетпӗр. Чӑваш поэчӗсем те пирӗн пур-ха. Мухтанмалӑх пур чӑнах та пирӗн халӑхӑн акӑ тӗслӗхрен Геннадий Айхи. Ҫапла, Вот. тӗнчипе Вӑл тӗнчипе паллӑ паллӑ поэт чӑнах та. Унсӑр пуҫне, паллах, Константин Васильевич Иванов та пирӗн асрах. Нарспи поэмӑна та эпӗ палӑртрӑм ӗнтӗ. Пурте эпир пӗлетпӗр, пурте шкултанпах шкул саккинченех вуланӑ, астӑватпӑр. Нумай пулмасть вара эпир Михаил Федоровӑн Арҫури поэмин пӗчӗк сыпӑкне сире каласа савӑнтартӑмӑр, туссем. Ҫапла. Халӗ вара илемлӗ юрӑ курса итлесе савӑнар-ха. Ҫуллахи илӗртӳлле илем, кашсерен тӳпере ҫутӑ уйӑх, саншӑнах тен савӑк. Куҫӑм савни парнелесшӗн, ытама кӳрейми илемне. Пӗр пулса санпала тӗвӗлесшӗн, ҫулӑмпа ҫунакан чӗрене. Пӗр пулса санпала тӗвӗлесшӗн, ҫулӑмпа ҫунакан чӗрене. Саншӑнах ҫут уйӑх, саншӑнах, саншӑнах сар хӗвел, саншӑнах, саншӑнах ҫырлаҫҫӗ чечексем, саншӑнах юрлаҫҫӗ шӑпчӑксем, саншӑнах ҫут уйӑх, саншӑнах, саншӑнах сар хӗвел, саншӑнах, саншӑнах ҫырлаҫҫӗ чечексем, саншӑнах юрлаҫҫӗ шӑпчӑксем. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Паллах, кашни кун пирӗн мӗнпе те пулин уйрӑлса палӑрса тӑрать. Анчах та паян эпир пӗлетӗр мӗн пирки пирӗн хӑнапа калаҫасшӑн, пӗрремӗш хӑнапа. Вот палӑртса хӑварас килет. Ӗнер эпир пурте сирӗнпе чӑваш чӗлхи кунне уявларӑмӑр. Унсӑр пуҫне Чӑваш наци радиовӗ ӗнер хӑйӗн ҫуралнӑ кунне, черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Шӑпах ҫакӑн пирки пирӗн хӑнапа калаҫатпӑр та. Пирӗн патра хӑнара паян Людмила Семенова, Чӑваш наци радиовӗн шеф-редакторӗ. Ырӑ ир сунатпӑр сана. Ырӑ ир. Ырӑ ир, туссем, сире те. Пирӗн ӗҫтеш. Ҫапла. Ну, Люда, каласа кӑтарт-ха, мӗнлерех уявларӑр, еплерех иртрӗ ӗнерхи уяв? Чӑнах та уяв питӗ лайӑх иртрӗ. Пит ҫавра ҫул мар пулсан та 8 ҫул тултартӑмӑр эпир. Хӑнасем кунӗпех пирӗн килсе пычӗҫ. Тӳрӗ эфирта кунӗпех ӗҫлерӗмӗр. Пур редактор та тӳрӗ эфира тухса хӑнасемпе, малтанхи ӗҫленӗ редакторсемпе калаҫрӑмӑр ҫавӑн пек. Чи малтанах, паллах, ӗнтӗ саламлатпӑр вак. Саламлама та манса кайрӑм. Ҫапла. Хам ӗнтӗ мӗнлерех иртрӗ уяв тесе ыйтатӑп тӗрӗссипе каласан. Унта пуҫ саламшӑн. Апла пулсассӑн питӗ хаваслӑ, илемлӗ Ҫапла, иртсе ҫапла. кайрӗ. Тӳрӗ эфирсене нумай тухнӑ-ха ӗнер. Кунӗпех тӳрӗ эфирсем пулчӗҫ. Кунӗпех тӳрӗ Ирхи эфирта. 7 сехетрен пуҫласа 10 сехетчен ҫапла ведь. 11-чченех. 11-чченех. Каҫхи микс 11-те пирӗн вӗҫленчӗ. Вӑйлӑ, вӑйлӑ. Питӗ интереслӗ эсир паллӑ тунӑ. Каласа кӑтарт-ха пирӗн телекуравсемпе радио итлекенсене Чӑваш наци радио пирки тӗплӗнрех, кӗскен унӑн историне. Мӗн каламалла ӗнтӗ, Чӑваш наци радиовӗ питӗ паллӑ кун. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче, Чӑваш чӗлхи кунӗнче ҫуралнӑ, кун ҫути курнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл халӑхшӑн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ пулса тӑчӗ. Ӑна вӑл тухасса чӑнах та пурте питӗ кӗтнӗ. Эп хамӑн ӗҫтешсемпе, ҫав ҫул умӗнче тӑракан ҫынсемпе ҫав тери мухтанатӑп. Мӗн чул вӗсем тӗрлӗ йывӑрлӑхсене сирсе ҫак радиова ним ҫукран тенӗ пекех ӗнтӗ ҫӗклесе яма, питӗ сумлӑ радио туса яма пултарнӑ. Вӑл унӑн чапӗ, сумӗ паянхи кун та ҫутатса тӑрать, халӑх юратӑвӗ паянхи кун та пире савӑнтарать. Ҫавна курса ӗҫлетпӗр те эпир ӗнтӗ малалла, ҫамрӑксем. Паянхи наци радиовӗ тата ӗнерхи наци радиовӗ мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ-ха вӗсем? Унсӑр пуҫне ыранхи наци радиовӗ мӗнлерех пулӗ-ха вӑл? Питӗ кӑсӑклӑ ыйту. Паянхи кун пире чӑнах та ҫӗнӗ технологисем пурри питӗ нумай алӑк уҫса парать, ҫӗнӗлӗхсемпе ӗҫлетпӗр. Хамӑр радио сассине те пур ҫӗрте те янратӑр тесе ӳстеретпӗр. Тӗслӗхрен, Хӗрлӗ Чутайра та пирӗн ҫак ҫывхарса ҫитес уйӑхсенчех ӗнтӗ ӗҫлесе каймалла. Ҫӗнӗ хумсем ҫинче, 106 та 7 хумсем ҫинче. Халь спутникпа ӗнтӗ усӑ курса та пире Раҫҫейпех, ҫур Раҫҫейпе курма пултараҫҫӗ. Тата интернетран, паллах, тӗнчипех наци радионе итлеме пулать, чӑваш чӗлхине итлесе киленме пулать. Хыпарсем те пирӗн питӗ оперативлӑ пулса кайрӗҫ. Ҫак интернетпа усӑ курса эпир ялсене, районсене тухса ҫӳретпӗр пулсан, вунӑ тӗслӗхрен ҫак калаҫу пулса иртрӗ пулсан пӗр-пӗр районта, эпир ӑна эфира тепӗр 10 минутран та кӑларса пама пултаратпӑр. Ҫав тери хӑвӑрт ӗҫ ӗҫлемешкӗн халь пирӗн майсем пур. Людмилӑпа эпир тата та калаҫӑпӑр-ха Чӑваш наци радиовӗ пирки. Тӗплӗнрех тата пӗлӗпӗр. Халӗ вара, туссем, илемлӗ юрӑ итлер-ха. Парнелере сире юратӑва. Вара питӗ аван. Йышана тус-тӑван, аман юратӑва. Чӗремри пур туйӑма пӗр сире парам. Йышана тус-тӑван, аман юратӑва. Чӗремри пур туйӑма пӗр сире парам. Тус-тӑвансем кӗҫех савӑнари. Саркаланса пӗрле юрлани. Пӗрне-пӗри пурнӑҫра пулӑшари. Пурнӑҫ тӑрӑх ҫумман утари. Йышана тус-тӑван, аман юратӑва. Чӗремри пур туйӑма пӗр сире парам. Йышана тус-тӑван, аман юратӑва. Чӗремри пур туйӑма пӗр сире парам. Ҫанталӑкпа Атӑлҫи перекет фончӗ паллаштарать. Гисметео пӗлтернӗ тӑрӑх, паян ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ӑмӑр ҫанталӑк пулать. Шупашкарта 4-12, республикӑра 3-13 градус ӑшӑ пулать. Ҫил кӑнтӑр хӗвеланӑҫӗнчен ҫеккунтра 2-7 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. В Нижнем рыбачил, в Самаре рыбачил, в Астрахани тоже рыбачил. А где ты вообще не рыбачил? На Северном полюсе. Принимаем сбережения под выгодный процент до 18,3% годовых. Приволжский фонд сбережений. Приветствуем жителей Чувашской Республики и участников фестиваля «Волжские встречи». Мы – корреспонденты из Центра развития детей «Планета талантов». Сейчас следим за новостями на 823 канале и надеемся, что жители Чувашии увидят в эфире «Планету талантов». Здесь мы снимаем экстремальные, веселые и интересные репортажи. У нас даже есть рубрика «Наедине с губернатором». Помимо этого мы снимаем художественные фильмы. Например, наш фильм «Клад историй» победил на международном кинофестивале во Франции. А еще мы делаем кулинарное шоу «Варенок, поваренок». Мы, слаженный коллектив, готовы работать в любую погоду, в любых условиях, чтобы делать все больше и больше креативных сюжетов. Мы не просто детская телестудия. Мы настоящая семья. Ирхи хӑна. Туссем аса илтеретпӗр пирӗн патра хӑнара паян Людмила Семенова, Чӑваш наци радиовӗн шеф-редакторӗ тепӗр хутчен ирхи салам. Ирхи салам пурне те. Малаллах калаҫатпӑр, малаллах тӗплӗнрех пӗлетпӗр наци радиовӗ пирки тепӗр хутчен аса илтеретпӗр. Ӗнер наци радиовӗ хӑйӗн саккӑрмӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Иккӗмӗш класа кайрӗ апла пулсассӑн. Вот каласа пар-ха, Люда, мӗнле кӑларӑмсем тухса пыраҫҫӗ Чӑваш наци радиовӗн эфирӗнче? Чӑваш наци радиовӗ ҫав тери хӑйне евӗрлӗ радиостанци вӑл. Ҫапах та хӑйӗн эфирӗнче. Пур енлӗ радиопродукцине те кӑларса пырать. Вӑл пӗртен-пӗр радиостанци ҫавӑн пек мелпе ӗҫлекенни те теме пулать. Кӑларӑмсем ҫав тери нумай, вӗсем ҫитмӗле яхӑн. Уйӑхсерен, эрнесерен ҫӗнӗ тӗрлӗ кӑларӑмсем тухса пыраҫҫӗ. 70 проценчӗ вӗсен, паллах, чӑвашла. Эпир пур темӑна та ҫӗклеме тӑрӑшатпӑр. Вӑл политика та, социаллӑ темӑсем, ял хуҫалӑх пирки, литература, культура, ача-пӑча кӑларӑмӗсем, хыпарсем, паллах, кашни сехетре. Пур енлӗн ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Камсем тӑрӑшаҫҫӗ-ха хӑвӑн ӗҫтешӳсем пирки те? Кама палӑртса хӑварма пултаратӑн? Чӑнах та манӑн ӗҫтешсем ҫав тери пултаруллӑ. Пӗр-икӗ ят калама вӑл чӑнах тӗрӗс мар пулать пуль. Кашни хӑйне май Никама та каламастӑп те. Никам ятне те. Хӑйсен ӗҫне кӑна мар вӗсем твор юрлас енӗпе те, ташлас енӗпе те питӗ пултаруллӑ ҫынсем. Мухтанатӑп вӗсемпе. Пуринпе те? Пуринпе те. Ну, юрать. Ӗҫтешсемпе мухтанмалли, мухтанни лайӑх. Чӑваш наци Вӗсем вара санпа мухтанаҫҫӗ. Хӑйсенчен ма ыйтмастӑр-ха, ма манран ыйтатӑр? Эпир пӗлетпӗр, паллах, мухтанаҫҫӗ. Чӑваш наци радиовӗ вара мӗнпе мухтанма пултарать? Паллах, хӑйӗн ӗҫченӗсемпе тата. Хамӑр ӗҫченсемпе мухтанатпӑр эпир. Чӑнах та тӗрлӗ наградӑсемпе, хисеп хучӗсемпе, тав ҫырӑвӗсемпе мар, кулленхи ӗҫпе мухтанатпӑр эпир. Кашни кун пӗр пек ӗҫе тунӑ май ӗнтӗ шутласа та илместӗн, мӗн тери пӗлтерӗшлӗ ӗҫ вӑл, халӑха пырса тивекен, халӑх ыйтакан ӗҫ вӑл. Халӑхшӑн тӑрӑшатпӑр, вӗсем пире тав сӑмахӗ каласан, ҫавӑн пек пысӑк ҫӗнтерӳсем пулсан тин шухӑшласа илетпӗр, чӑнах та кирлӗ ӗҫе туса пыратпӑр кунсерен тесе. Чӑн та ҫапла, вот питӗ лайӑх шухӑша палӑртса хӑвартӑн ӗнтӗ эсӗ. Тав ҫырӑвӗшӗн, медальсемшӗн ӗҫлеместпӗр тесе. Ҫӗнӗ, апла пулсассӑн аталанатӑр эсир, ҫӗнӗ кӑларӑмсем яланах кулленех йӗркелетӗр. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, хыпарсемпе актуаллӑ чухнех паллаштарма ӗлкӗретӗр, кая юлса мар, вӑхӑтра. Ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Тавтапуҫ. Сирӗн ҫӑмӑл мар ӗҫре. Пысӑк тав сире те. Люда, шӑпах сан ӗҫ пирки калаҫас килет. Эсӗ вара хӑҫан Чӑваш наци радиовӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ? Эпӗ Чӑваш наци радиовӗнче виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлетӗп. Нумай мар ӗнтӗ. Анчах та хам туйса илнипе ҫур ӗмӗр иртнӗ пекех туйӑнать. Мӗншӗн тесен кунсерен ҫав тери нумай пулӑм пулса иртет, ӗҫ вӗресе тӑрать, питӗ хӑвӑрт вӑхӑт иртсех пырать. Ҫак вӑхӑтра чӑнах та питӗ нумай улшӑну пулса иртрӗ. Эпӗ кунта Чӑваш патшалӑх педагогика университетне историпе филологи факультетне пӗтерсен килтӗм, вырӑс вырӑс филологине пӗтертӗм. Ҫавӑнпа та кунта эпӗ вырӑс чӗлхипе ҫыратӑп, вырӑсла калаҫатӑп эфирта. Хыпарсемпе ӗнтӗ ытларах ӗҫлетӗп, мӗншӗн тесен вӗсем пирӗн кашни сехетрех тухса пыраҫҫӗ. Питӗ хӑвӑрт та яваплӑха туйса ӗҫлемелле, чӑнах та вӑл питӗ яваплӑ ӗҫ. Тата ытти редакторсемпе те кашни хӑйӗн темӑпа ӗҫлекенсемпе кунсеренех ӗҫе йӗркелесе тӑратпӑр, кам ӑҫта каяссине, мӗнле темӑпа ӗҫлессине палӑртатпӑр. Тачӑ ҫыхӑнура апла пулсассӑн эсир яланах питӗ вӑйлӑ, питӗ интереслӗ тӗрӗссипе каласассӑн наци радиовӗ пирки калаҫма пуҫласассӑн чун савӑнать. Чӗре тапать. Чӗлхе мар, чӗре калаҫать. Чӗре калаҫать, чӑнах та. Сирӗн девиз та пур вӗт-ха. Ҫапла, пирӗн девиз. Чӗлхе мар, чӗре калаҫать. Ҫав тери тӗрӗс палӑртнӑ девиз. Сакӑр ҫул хушшинче наци радиовӗ тӗрлӗ йӑла-йӗрке те ҫирӗплетрӗ ӗнтӗ. Тӗслӗхрен, районсем тӑрӑх ҫӳрени. Вот ҫакӑн пирки те каласа пар-ха, Люда тархасшӑн. Кашни районтах ӗнтӗ эпир радио кунне паллӑ тӑвас шухӑшлӑ пултӑмӑр. Халь пӗлтӗртен пуҫласа ӗнтӗ ҫитсе куртӑмӑр таҫта та. Халь ҫанталӑк ӑшӑтсах каймарӗ-ха. Вот Елчӗке тухса каясшӑнччӗ ҫак вӑйлӑ юр ҫурӗ те ҫула тухма тухмастпӑр пуль терӗмӗр. Тен, хӑрушла авари те пулма пултарать. Ҫавӑнпа та халь ӑшӑ кунсем ҫитсен малалла районсене тухатпӑр, хамӑрпа паллаштаратпӑр, хамӑр ҫынсемпе паллаштаратпӑр. Ҫапла чӑн та ку питӗ лайӑх шухӑш, мӗншӗн тесессӗн сирӗн сассине илтеҫҫӗ, анчах та сӑнсене курмаҫҫӗ. Ырӑ йӑла ку чӑн та. Малалла та сире ӑнӑҫу кӑна сунатпӑр эпир, Васима. Ӑнӑҫу, юрату. Ҫӗнӗ кӑларӑмсем сирӗн ҫуралсах пыччӑр. Вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр наци радиовне сире, наци радио радиовӗнче вӑй хуракансене. Тавтапуҫ. Люда, тепӗр хутчен каласа хӑвар-ха, вот наци радионе мӗнле мелсемпе итлеме пулать-ха? Наци радиовине, паллах, районсенче 105 хумсем ҫинче итлеме пулать радиоприемниксемпе. Тата спутник урлӑ. 36-мӗш кнопка тетпӗр ӗнтӗ спутник урлӑ илме пулать. Тата НТРК 21 пӑнчӑру сайтра тӗнчипех итлеме пулать. Вот ҫапла, туссем. Ҫавӑнпа та пирӗн телекуравҫӑсемпе радиоитлекенсем те, паллах, наци радионе итлеме пултараҫҫӗ. Вӗсем те итлесе киленеҫҫӗ. Вот тата мӗн ыйтса пӗлес килет, сирӗн ҫакӑн пек телевидение тухас шухӑшсем пур-и? Пӗр-пӗр кӑларӑма кӑтартас килет. Валентина Громова тӗслӗхрен мӑшӑр ҫунат кӑларӑма кӑларса пырать-ҫке, ҫавӑн пек, тен, ытти кӑларӑмсене эсир ҫакӑн пекех мелпе кӑтартасшӑн, халӑх патне ҫитересшӗн? Халь ҫак ӗҫе пуҫарса ятӑмӑр-ха ӗнтӗ. Икӗ ҫӗрте те, телевиденинче те, радиора та пӗр тӗрлӗ кӑларӑмсем тухса пыраҫҫӗ. Ҫакӑн пирки, паллах, шутлатпӑр эпир. Ҫапах та ҫӗнӗлӗхе кӗртме малтан нумай шухӑшламалла. Радио хӑй жанрне ҫухатас мар тесен ӑна та радиора кӑна тухса пымалла пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та халь малашнехи утӑмсем пирки ӗнтӗ паянах мар, тен, ыран калаҫӑпӑр. Ҫапла, ну мӗнех, тавтапуҫ сана, Людмила, ир-ирех пирӗн пата ҫакӑн пек хӑнана килнӗшӗн, пире тӗплӗнрех паллаштарнӑшӑн, пире кӑна мар, пирӗн радио итлекенсемпе телекуравҫӑсене те, Чӑваш наци радиовӗпе. Пысӑк тав. Тавтапуҫ сире чӗннӗшӗн. Ӑнӑҫу. Ырӑ ир пултӑр. Туссем, эпир вара сире тата тепӗр пӗр черетлӗ илемлӗ юрӑпа савӑнтарасшӑн. Каҫа юлнӑ куккук сасси, Чарнас ҫук пулях, чарнас ҫук. Эс шутланӑ ҫулсем куккук, Те иртни ман, те пуласси. Ах, чӗрем, чӗрем ҫунать, Курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ан авӑт-ха куккук, куккук, Сан сассу мана пулӑшас ҫук. Ах, чӗрем, чӗрем ҫунать, Курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ан авӑт-ха куккук, куккук, Сан сассу мана пулӑшас ҫук. Тин ҫеҫ тухнӑ ҫеҫке ҫине сивӗ сывлӑма ӳкрӗ-ши? Иккен утнӑ сукмак ҫине юршӑ хӗрӗм тухрӗ-ши? Ах, чӗрем, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ан авӑт-ха куккук, куккук, сан сассу мана пулӑшас ҫук. Ах, чӗрем, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ан авӑт-ха куккук, куккук, сан сассу мана пулӑшас ҫук. Куккук, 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 Итлер куккук сассине, итлер. Хӑна. Туссем, аса илтеретпӗр, паян эпир ир-ирех поэзи пирки, сӑвӑсем пирки калаҫатпӑр. Сирӗн сӑвӑсене те вуласа киленетпӗр. Акӑ ВКонтакте сайтра тӑван радио ушкӑнӗнче ушкӑнра Рената Волкова ҫырса янӑ хӑйӗн сӑввине те, унсӑр пуҫне хӑйӗн шухӑшӗпе те паллаштарнӑ. Хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам вӗҫтеретӗп сирӗн пата Васьӑпа Алена. Салам сана та, Рената. Сывлӑх сунатӑп мӗнпур телекуравҫӑсене. Сӑвӑ ҫырма пурте пултараймаҫҫӗ ман шутпа. Кунта Турӑ панӑ пултарулӑх кирлӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн эпӗ сӑвӑсем ҫырма маҫтӑр мар. Анне пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайнӑ хыҫҫӑн ҫакнашкал йӗркесем ҫуралчӗҫ тет. Акӑ Ринатӑн сӑввипе паллаштаратпӑр. Анне тесе кама халь чӗнӗп, кампа эп пайлӑп савнӑҫа, кам ӑшшӑн халь мана ыталӗ, ачам тесе пуҫран шӑлса. Пӗр каҫ ман тӗлӗке эс килтӗн, каларӑн, хӗрӗм, ан кулян, ҫӳл тӳперен сире халь сӑнӑп, управҫӑ пирӗшти пулса. Тамара Боброва ҫырса янӑ. Айӑпларӗҫ чуна калӑхах, тет Тамара. Чунӑма ҫемҫетес-ха тесе чӗререн эпӗ ыйтрӑм сӗнӳ. Ӑнланмарӗ чӗрем чунӑма, шухӑшпа ҫуратса тавлашу. Чунӑм йӗчӗ темччен татӑлсах сӑмахпа кӳрентерчӗҫ тесе кӳрентерчӗҫ мана ахалех. Айӑпларӗҫ чуна кӑлӑхах. Чӗре тапрӗ тухса тараслах, каҫарсам вӗсене, ӑнлансам. Вӗсем пек йӑнӑшсам, йӑнӑшсем ан тусам, ӳкӗтлерӗ чуна тарӑхсах. Вот туссем, енчен те малалла мӗн пулса иртнӗ чӗрепе чун хушшинче, пӗлес тесессӗн тӑван радио тӗпелне кӗрсе вулӑр. Питӗ интереслӗ, лайӑх сӑвӑ ҫырса янӑ Тамара Боброва. Пирӗн патра хӑнара вара паян, ахальтен мар эпир поэзипе пуҫларӑмӑр-ха ҫак кӑларӑма. Ҫапла, пирӗн патра хӑнара паян Владимир Николаевич Григорьев, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, культура министерствин халӑх театрӗсемпе ӗҫлекен методист. Культура институчӗн доценчӗ. Ҫапла, Салам. Салам, ырӑ кун. Ырӑ кун. Паян эпир мӗншӗн поэзи пирки калаҫатпӑр, мӗншӗн тесессӗн акӑ ҫитес... Эсир паян пирӗн патра паян хӑнара, Владимир Николаевич. Ҫавӑнпа поэзи пирки калаҫас терӗмӗр. Поэзи пирки калаҫ мӗнтен пуҫлас килет ман. Вот шутласа пӑхӑр-ха, пирӗн мӗн чухлӗ чӑваш ялӗ. Чӑваш ялӗсенче мӗн чухлӗ талантлӑ чӑваш ачисем. Анчах та ҫав, ҫак ачасене э, республика шайне туртса кӑларма, вӗсене асӑрхама шутсӑр йывӑр. Вӗсем мӗншӗн тесессӗн нумайӑн, вӗсем именчӗк, вӗсене э, мӗнле калас, ҫавна пула Шупашкаралла республикӑна туртса кӑларма йывӑр. Вара эпир мӗн шутласа кӑлартӑмӑр ӗнтӗ? Эпир чӑваш халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче ӗҫлекенсем. Айтӑр-ха терӗмӗр, йӗркелетпӗр вулав конкурсӗ. Вулав конкурсӗ. Ҫак конкурса йӗркелеме ӗнтӗ эпир йӗркелерӗмӗр. Вара ӑна ҫак тӗрлӗ районсенче вулавҫӑсене пӗтӗҫтерсе тӑрас тесе Вера Кузьминична Кузьмина ятне патӑмӑр. Вера Кузьмина ячӗ чӑннипех те вӑл пӗтӗм халӑха пӗрлештерсе тӑрать. Сӑмах май каласассӑн хӑйне те калатӑп ӗнтӗ пирӗн республикӑра гимн пур, ялав, тата Кузьмина тетӗп Тата ӗнтӗ. Вера Кузьмина. Тата Кузьмина тетӗп. Чӑнах та, чӑнах та ҫавӑн пек вӑл пӗтӗм халӑха пӗрлештерсе тӑрать. Вара Эпир мӗн тӑватпӑр ҫак конкурсра? Кашни районта ирттереҫҫӗ вулав конкурсӗсем. Сӑмахран, Шӑмӑрш районӗнче иртет Илпек хунавӗсем. Елчӗк районӗнче иртет Геннадий Волков ячӗллӗ вулав конкурсӗ. Тата ытти районсенче те ҫавӑн пек конкурссем иртеҫҫӗ. Хӑш-пӗр районсенче ячӗсем пур, хӑш-пӗрисенче хальлӗхе ҫук-ха ӗнтӗ. Вара вӗсем, шутлатӑп та, хӑйсен чи мухтавлӑ, чи хисеплӗ ҫыннине параҫҫӗ ҫак конкурс ятне, хӑйсен районӗнчен тухнисене тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Вара конкурс ирттереҫҫӗ те вӗсем, чи лайӑххисене суйласа илсе районтан чыслаҫҫӗ. Шупашкара килме сӗнеҫҫӗ. Эпир вара ҫак сӗннӗ ачасемсӗр пуҫне ҫак иртнӗ конкурсӑн видеозаписьне пӗтӗмпех тепӗр хут пӑхса тухатпӑр та кам та пулин сиксе юлман-и унта, камра хӑш-пӗр ачасенче ҫав хӗлхем, хӗлхем пур пулсассӑн эпир вӗсене кунта туртса кӑларма тӑрӑшатпӑр. Туртса кӑларса Шупашкара илсе килетпӗр. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек конкурс регионсем хушшинче иртекен ячӗн он регионсем хушшинче иртекен СССР халӑх артистки ячӗллӗ Вера Кузьминична Кузьмина ячӗллӗ вулав конкурсӗ ҫакӑн ятлӑ. Вара. Вӑл Раҫҫейпе ҫакӑн пек йӗркеленӗ фестиваль конкурс пӗрре тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн пӗрре? Ҫак конкурса хутшӑнма пултараҫҫӗ тӗрлӗ ӳсӗмлӗ ҫынсем. Пӗчӗккисенчен пуҫласа кӗҫӗннисем, эпир ӗнтӗ пилӗк пая уйӑртӑмӑр ҫак хутшӑнакан конкурсантсене. Кӗҫӗннисем, ачалӑх, яшлӑх, ҫамрӑклӑх, аслисем. Вара ача садӗнчен пуҫласа аслисем таран 90 ҫултаран ытларах та ҫын пек хутшӑнаҫҫӗ. Вара суйла... Ку пӗрремӗшӗ. Кашни конкурсант вулама пултарать, мӗн кирлӗ ҫавна вулама пултарать. Вырӑсла-и, чӑвашла-и, тутарла-и, чӑваш поэзийӗ, вырӑс поэзийӗ, кирек мӗнле поэзи, сӑвӑ, юптару, калав. Хӑйне килӗштер анчах. Тепри, вара эпир пирӗн ҫӗнтерӳҫӗсем пӗрре-иккӗ виҫҫӗ анчах мар, нумайӑн вӗсем. Парнисене ӑҫтан тупатӑр? Парнисем ӗнтӗ парне пирки калатӑп. Пӑхӑр. Ҫӗнтерӳҫӗсем нумай пулсан. Пӑхӑр. Чи пысӑк парне мӗн вӑл? Чӑваш ачисемшӗн. Калӑпӑр, эп хам та чӑваш ачи, эсӗр те чӑваш ачисем пулнӑ. Ялта. Ялта эсӗ ҫӗнтеретӗн пӗрремӗш вырӑн тухатӑн. Темле ӑнсӑртран темле сӑвӑ вулатӑн та, халь ташӑ ташлаҫҫӗ, пурте ташӑ ташлаҫҫӗ, пурте ташӑ ташламаҫҫӗ. Пӗлекенсем ташӑ ташлаҫҫӗ, пӗлекенсем юрӑ юрлаҫҫӗ, а пӗлменнисем ташлама, юрлама пӗлменнисем вӗсем театра каяҫҫӗ е сӑвӑ калаҫҫӗ. Вот тытать те ача сӑвӑ калать. Ну, унта айкашнӑ та пуль ачи, йывӑҫ ҫинче леш кайӑк висне те мӗн тунӑ пулӗ. А хӑҫан пек ачасем ахай тытаҫҫӗ сӑвӑ калаҫҫӗ. Пӑхаҫҫӗ куна суйласа илеҫҫӗ. Тӳрех Шупашкара килет ача. Пӗрремӗш хут ача Шупашкара килет те сцена ҫинче тухса вулать. Сӑмах май, ҫак кун ӗнтӗ эпир халь апрелӗн 28-мӗшӗнче ирттеретпӗр наци библиотекинче тӑваттӑмӗш этажра. Ыран мар тепӗр кун. Ыран мар тепӗр кун пулать вӑл. Вара залта лараҫҫӗ пирӗн. Камсем лараҫҫӗ каласа тухатӑп. Кӑҫал. Пӗлтӗрхисене каламастӑп, кӑҫалхисем. Хаклакансем. Унта жюри членӗсем тата хаклакансем, аксакалсемпе вӗнтеве ҫавсене веҫех кам ларать. СССР халӑх артист. Ача тухса тӑчӗ сцена ҫине. Залра лараҫҫӗ, калапӑр. СССР халӑх артистки Вера Кузьминична Кузьмина. Чӑваш халӑх артисчӗ Иван Иванович Иванов, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Геннадий Васильевич Кириллов, Чӑваш халӑх артистки Анна Николаевна Кутузова, Анатолий Ильич Кибеч, Семендер Юрий Семенович Семенов. Унтан Лидия Сарине, Светлана Азамат, Марина Карягина тата ытти артистсемпе писательсем лараҫҫӗ. Манӑн тӳрех ыйту ҫуралчӗ. Пурте питӗ пултаруллӑ ҫынсем, хӑйне евӗрлӗ поэтсем, ҫыравҫӑсем, кашни кашнин темелле ӗнтӗ хӑйӗн ҫулӗ. Тӗслӗхрен Марина Карягина тата Анатолий Кибеч, паллах ӗнтӗ вӗсем пӗр пек ҫырма пултараймаҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗрен, вӗсен шухӑшлӑвӗ те тӗрлӗрен. Мӗнле калаҫса татӑлаҫҫӗ-ха ҫакӑн пек ҫынсем? Вот ҫак пӗрне пӗр ача килӗшет, теприне тепӗр ача. Кунта мӗнле пӗр чӗлхе тупаҫҫӗ? Кунта вӗсем пӗрлешнинчен пӗр мӗнле калас? Пӗр чӗлхе тупнинчен ачасем ҫынсем лараҫҫӗ залта. Ача тухрӗ. Пӗтӗмпех вырӑсла каласан нацелена ача валли. Ҫак ачана ҫав шок майӗпе чӗтретсе илесси. Вот курчӗ вӑл ачасем. Унсӑр пуҫне эп каласа пӗтермерӗм-ха хӑй. Корсаков ӳкерет. Пирӗн мӗн ҫак передачӑна. Наци телевиденийӗ ӳкерет. ЮТВ ӳкерет. Кайран ҫак ачасене фотоаппаратпа ҫантах ӳкереҫҫӗ йӗри-тавра. Вӗсем пӗтӗм сӑввисене наци радиовӗ ҫырать. Вот ҫакӑн пек чуна шалтан хускатса илнӗ хыҫҫӑн пӗрре леш мӗнле калаҫҫӗ-ха, ҫав сӑвӑ, поэзи, наркотикӗпе имҫамланнӑ хыҫҫӑн тейӗпӗр, ача ҫакӑнтан уйрӑлаймасть пуль тетпӗр. Вот ҫакна тӗслӗхре кӑтарт, пӗр тӗслӗх илсе паратӑп. Пӗлтӗр ҫак фестиваль-конкурсра Элӗк районӗнчен Ева Леонтьева хӗрача хутшӑнчӗ. Вӑл садике ҫӳретчӗ. Кӑҫал ӗнтӗ пуҫламӑш класа карӗ. Кӑҫал. фестиваль мӗн турӑмӑр та, пуҫласа ятӑмӑр та. Эпир ӑна сӑмах май яланах Вера Кузьминична Кузьмина ҫуралнӑ кун пуҫлатпӑр вӑл ноябрӗн 16-мӗшӗнче. Чӑваш чӗлхи эрнинче пӗтеретпӗр ӗнтӗ. Пӑхатпӑр та, Евӑн тата тепӗр виҫӗ аппӑшӗ хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак вот сӑмах май 28 апрельте вӗсем тӑваттӑшӗ те сцена ҫине тухса вулаҫҫӗ. Чи интересли мӗнре? Икӗ йӑмӑкӗ Евӑн вӑл пӗлтӗр вуланӑ сӑвва вулаҫҫӗ. Ку мӗне пӗлтерет? Апла пулсассӑн ҫак хӑйне евӗрлӗ наркотик пӗр ҫынран тепӗр ҫынна куҫать. Хавхаланаҫҫӗ. Тата мӗне тӑрать сӑмахран, вот пӗчӗк ача шкулта садике ҫӳрекен ача тухать те, ӑна хӑй СССР халӑх артистки диплом парать. Паллах, паллах. Тата асӑнмалӑх пӗчӗк парне. Ӑна хӑҫан та пулин манма пулать-и? Хӑҫан, хӑҫан, хӑҫан пулнӑ вӑл ҫав СССР халӑх артисткинчен ҫав пек хаклӑ парне. Вот парне пирки каларӑн. Ак ҫак парне мар-и? Ку чӑнах та вӑл чӗре таппине вӑйлӑлатакан парне. Тӗрӗссипе каласассӑн чи кирли ӗнтӗ ачана мӗн кирлӗ ӑна? Ӑна ӑнланни кирлӗ. Упрама пӗлни, пӑхма пӗлни. Кунта вара мӗн чухлӗ куҫ ача ҫине пӑхать, мӗн чухлӗ видеокамера пӑхать. Тата, тата тепӗр япала. Тата ӑслӑ куҫсем пӑхаҫҫӗ. Паллах, ӗнтӗ ку вӑл чи Эсир каларӑр, Кипеч, пӗр-пӗринпе унта тӗрлӗрен писательсем, поэтсем, артистсем пӗр-пӗрин хушшинче вӗсем тем те пулма пултарать. Эп ӑнлантӑм. Ак ҫак япала веҫ пӗрлештерет вӗсене. Унсӑр пуҫне вӗсене председатель тетпӗр, вӑл пӗрлештерет. Вӑл та Вера Кузьминична та пӗрлештерет. Ман вара ҫапларах ыйту. Пӗлтӗр тӗслӗхрен ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ ачасем кӑҫал хутшӑнма пултараҫҫӗ-и? Кашни ҫул хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пирӗн ҫав мӗне тен те вӑл шухӑшӗ те ҫавӑнта. Сӑмахран, пӗчӗк ача садикре чухне вӑл хутшӑнма пуҫлать те, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫитӗнсе, ҫитӗнсе, ҫитӗнсе пыраҫҫӗ. Эпир вӗсене, ҫав талантлӑ ачасене ҫавсем хушшинче асӑрхатпӑр. Асӑрхаса хамӑр, мӗнле калас, ҫырса хуратпӑр. Ку ачана асӑрхамалла, ҫухатас ҫук. Вара ҫак ачасем ҫитӗнсе тем тӗслӗх илсе паратӑп хӑйӗн. Йӗпреҫ районӗнче ялне астумастӑп халь, Илья Шибаев сӑмахран хӑй. Ҫав ача иккӗмӗш класранпах вӑл астӑватӑп Канаш хулине илсе пычӗ амӑшӗ. Вӑл ҫӑкӑр сӑвва вулар ун чухне. Ҫӑкӑр сӑвва вуларӗ иккӗмӗш класра. Халь вӑл ҫав ача саккӑрмӗш класа ҫитрӗ, сӑмах май. Вара кӑҫал Петӗр Хусанкай 110 ҫул тултарнине паллӑ турӗҫ. Астӑватӑр вӗт-ха? Паллах. Унта писательсем, поэтсем республика тулашӗнчен те, хамӑр республикӑран та чылай ҫынсем килсе тулнӑччӗ. Хамӑрӑн республика пуҫлӑхӗ те пулса ӗнтӗ ун чухне Николай Васильевич. Мӗн савӑнтарать мана. Вара ҫав режиссер ӗнтӗ, ҫак уява хатӗрлекен режиссер ман пата шӑнкӑравлать. Володя, эс тет, ҫав конкурса йӗркелесе пыратӑн тет. Сан ҫук-и ҫав сӑвӑ вулаканни тет. Миҫе ҫын кирлӗ теп ӗнтӗ. Икӗ ҫын пар-ха тет тупса тет. Вара ӗнтӗ эп Настя Козловӑна сӗнтӗм, вӑл Красноармейски районӗнчен. Тепре ҫак Илья Шибаева ӗнтӗ. Настя Козлова сӑввине пӗтӗмпех вуласа тухрӗ. Аха. А Илья, Илья вӑл Йӗпреҫре, Йӗпреҫ районӗнче пурӑнать. Ҫавӑнпа та Шупашкара ҫитме вӗсем час ҫитеймеҫҫӗ, унта икӗ-виҫӗ сехет килмелле. Вара ҫав хушӑра ӗнтӗ режиссер пуль ӗнтӗ шутланӑ, тен, вулаймасть тесе ӗнтӗ ӗлкӗреймест. Ун сӑввине ведущисене пӗрер куплет панӑ, уна валли пӗр куплет анчах хӑварнӑ. Ак. Вара вӗҫӗнче хальхи самое интересное мӗнле ведущисем вуларӗҫ, вӑл вуларӗ те. Уяв вӗҫленсен Николай Васильевич калать тет. Ҫак ачасене шыраса тупӑр-ха тесе кӑларӑм тет. Кайран мана режиссерӗ калать, эпир хайхи чупса шыратпӑр драма театрӗнче, кашни шӑтӑка кӗрсе тухатпӑр, ӑҫта ҫухалнӑ ку ачасем тесе. Тупса килтӗмӗр тет. Вара вӗсене вӑл пӗрер сехет парнеленӗ. О, калаҫнӑ. Ҫакна, ҫак вӑл конкурсӑн пахалӑхне пӗлтерме-ши? Паллах, пӗлтерет. Пӗлтерет. Владимир Николаевич, тата ҫак конкурс сирӗн чӗрене ҫав тери ҫывӑх пулни палӑрса тӑрать. Эсир кашни ача ятне астӑватӑр, пӗлетӗр. Эпир ҫак жюри членӗсем ӗнтӗ унта. Вера Кузьминична Кузьмина, Геннадий Васильевич Кириллов, Анна Николаевна Кутузова, эп те ӗнтӗ. Ҫак записьсене эпир пӗрре анчах мар темиҫе хут пӑхса тухатпӑр. Кама та пулин сиктерсе хӑварас ҫук мар-и тесе. Тирпейлӗ упратӑр чӑнах та. Чуна ҫывӑх туртса кӑлармалла вӗсене. Ман сиксе юлмалла мар. Сӑмахран, вот ҫак Ева Леонтьевна Элӗкре вӑл жюрисем вырнаҫса ларнӑ хушӑра хӑйсем патӗнче сӑвӑ вулама пуҫланӑ та ӑна асӑрхаман. Эпир ӑна асӑрхаса туртса кӑлартӑмӑр. Кайран вӑл конференцисенче те, унта та, кунта та концертсенче хутшӑна пуҫлать. Вот ҫав пек. Владимир Николаевич, паллах, чӑн та, ку конкурс пирки те питӗ нумай калаҫса ларма пулать, калаҫма пулать. Ун пирки пӗлтерес килет, чӑн та. Апла пулсан ҫакӑн пек конкурссем иртеҫҫӗ пулсассӑн, ҫакӑн пек шайра вӑл пире те савӑнтарать. Поэзи аталанӗ апла пулсассӑн. Тата кунта ӗнтӗ, паллах, хӑйсен сӑввисемпе хутшӑнакан ачасем те пур пулӗ-ха. Хӑйсен сӑввисемпе хутшӑнакансем те пур. Вот сӑмахран эпир ҫав номинацине те туса ярасшӑн. Хӑйсем вӑйлатасшӑн тесе каласшӑн-ха ӗнтӗ. Хутшӑнакансем пур. Тепӗр номинаци кӗртетпӗр ҫитес ҫул. Хӑйсен сӑввисемпе, сӑмахран, хӑйсен сӑввисене анчах вулакансем мар, ҫыракансем те пулччӑр. Ҫапла паллах. Сӑвӑ, драматурги. Сире эпир пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Эпир вара, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Радио итлекенсен хушшинче кӗтетпӗр сире. Ҫӗрти виҫҫе хумсем ҫине куҫатпӑр. Ирхи салам пурне те! Ансӑртран сана тӗл пултӑм, иртрӗн эсӗ ман умран. Ҫавна ҫеҫ сӑнаса юлтӑм, эс синкернине куҫран. Тем каласшӑн пултӑн та каламасӑрах уттартӑн. Эп ҫаврӑнса пӑхрӑм та ҫаврӑнсах мана йӑл култӑн. Ӑнсӑртран килнӗ юрату вутлах ҫунать-ҫке ҫуламу. Ӑнсӑртран килнӗ юрату ытла кӗске-ши сан куну? Ӑнсӑртран килнӗ юрату вутлах ҫунать-ҫке ҫуламу. Ӑнсӑртран килнӗ юрату ытла кӗске-ши сан куну? Тӗл пулу эп халь шыратӑп кашни кун ҫак ҫул ҫинче тинкерсе куҫран пӑхатӑп кашнинех иртенсене. Тепре ҫеҫ сана курасчӗ, тӗл пуласчӗ куҫсемпе. Чӗрӳ ӑшшине туясчӗ, ҫӗнӗ туям хӗлхемне. Ӑнсӑртран килнӗ юрату вутлах ҫунать-ҫке ҫуламу. Ӑнсӑртран килнӗ юрату ытла кӗске-ши сан куну? Тепре ҫеҫ сана курасчӗ, тӗл пуласчӗ куҫсемпе. Чӗрӳ ӑшшине туясчӗ, ҫӗнӗ туйӑм хӗлхемне. Ӑнсӑртран килнӗ юрату вутлах ҫунать-ҫке ҫуламу. Ӑнсӑртран килнӗ юрату ытла кӗске-ши сан куну? Ӑнсӑртран килнӗ юрату вутлах ҫунать-ҫке. ҫуламу, ансӑртран килнӗ.